Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritan anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasaya at apan nakikaruba, kapya ti ipaay na. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Ayan ni Tatang Nanang, di man manganan. Di man maayabanan Bantayan na kano, di kawayan na. Apay abantayan na pailaan. Anda kano nga minagalala, itimulan na kawayan. Ni Tatang nga talaga. Nagado ti kawayan na. At dapat ijesuli. Di na bayan nga dagala ka ruba, basta ipakadadalaki di. Amumutan ti amam. Kayat na, mabayadan amin. Isa, bayamaw. Mangantakid din. Sige nga ruta ni maladaw ako ni barangay hall. Ay banda kan tumot ngamin itay amangan. Di kamot imay. Ita, agungot ka, asanda ka amay dasaran. Di nakaroon ung tana. Ano ikaw? Aprusam manon day tachan mo. Apay, nasakit manan. Agap gus manaon. Di saan mo apan nanganan aday ta, iti umno nga oras. Agasam nga men, tamamigat ka, alas 11. Jakmut mananam ti mangan. Agtumarkan iti agas. Bakit? Andan sa mo tao iti kakawayanak. Angin laang day jay. Ay, saan? Inak kitain. Nay, rumor ka pa laang kat ko naman nasakit na itachan mo, tamabisin kan. Ay, antay bunang ko na natadam. Pero kung nakit kanya kaun. Day tangay nay, nakasali ka di tasikat mo. Jay, may saan natadtadam. Ha? Ikalaan. Ay, isa dino ti ayan na. Iji kusina. Nay, isunsamot tay pinangtadtad ko iti sakatinwang alinutok itay. Ay, anya. Ay, sos. Saan apang saka itinwang dayjay bunang? Pangtagbat iti agtatakaw dayjay! Agreklamo ako iti barangay hall, salay. Ay na, di dak kumamat ibabain at Tatang. Laglagi pa niyo asyak ti barangay sekretary. Agreklamo ak, taado ti karuba nga agtatakaw iti kawayan. Baybayan niyo lakadida. Ay, saan? Inmulak na gijay. Ay, naimbaglakit din ta sa anak nga imalakada kayo nga imot. Anya? Ay, di yung mabalintag reklamo di barangay hall. Ay. Tamo kada kayo tibidot. Ay na, mayang angin laang di kawayan. Ipagarupyo mo ta na mataktakaw. Sakit, isalikad yun ay tabunang nyo. Proteksyon ko na itaoy. Sanda kayo nga anuan. Atap yung laang dayta. Anay ko. Makarungrung ka. Di ka matagpakaturog. Anay, nasakit di tiyan ko. Kunak tumot ngamin kan ka nga agtumar ka iti agas. Di mo ba't kayat? Patayon nak na itang agas. Itaray da ka ni di ospital. Saan? Diyak kayat di mo ospital. Anay. Ay, agtal na ka nga. Tap no makaturog ang Anay. Ay, talaga nga itaray da ka ni di ospital. Saan kunak? Ay, mamuyat kalakla kaya. Diyak kayat di ospital. Di dak pilitain. Anya nga karamidan ta kan itatang mo salay. Anay. Madlaw ka sa pulan ng ti doktor. Tatang. Diyak kayat kunak, nay. Lakay. Wala ak no pilitin da. Anay ko, anay. Aguray ka, takasaritak pa'y anasayaat ni tatang mo. Lakay, para mutla ang iti pagsayaat daytoy. Diyan kayat kunak. Apay nga ipilit yaw. Hindi dalat tamat kayat. Diyan kayat. Aguray ka. Lakay, pasensya ka na. Ala, apya dinanog yun ni Tatang. Mala, ipantan iti ospital. Naimbag nga daw mo, insan. Kastamat kan ka insan. Adan ni uncle? In confine me idirabe itanay, simro ti sakit ti tiyan na. Iso aday jay. Na ospital, kat mapangkubalunan. Kasta ka day? Wan insan. Apay aya. Umay ko kung maipakada dumawat ak timulan na akawayan. Arami daklang nga pagkalatkatan timulak. Ay, sige lang insan. Mga lakay ta. Agiyaman ak insan Awan na nyaman na insan. Ibagam laeng no anya ti masapol ni uncle.
Barang makaitid kami, uray basit laang. O sige, insan. Ibagam nga agpaimbag When, insan? Kaano arumwarak dito ospital? Awan pa'y mati imbaga ti doktor, tatang. Ay, diyak ka bayag dito itang matayak. Di ko masukiran ti doktor yun. Diyak nga rod kayat. Agpaimbag kayo pa'y Ay, kasan mo nga dagiti mula kakawayan. Kanalaya. Ay na, baybayaan nyo lahat na dagijayan. Ay, ibusan dagiti karubang agtatakaw. Anya katikas tang aramid yun ay. Pudno mait. Agtatakaw dagiti karuba ijay. Iso ano mabalin, aladak ti bangkag kaw. Aladak itinangato apader. Ne, apay, anya tararamidam. Apo, nagdatal nga ron dito yung karabukob ko. Ay, delikado aksan Mabalo kan san. Ne, anya ti sasawamon. Nagatil lang ang deta karabukob mo, daytan ti bagbagam. Amangan nga road no adda COVID ko. Anya, ne, nakaalam nga iti kubed. Kanita tabirting Anya, Inung tanak nga men, idi nakita nak ije kakawayanan na. Kat pagarup na amangal alak itimulan na akawayan. kat no intaray da idirabi ijay ospital. Ay, iawanan bagat. Mataya ko na talaga. Ay na, mabalo ako. Ay kasanon ngay dagiti sanga do say nang anak talakay. Numatay ka na din na oras. Ay na, talaga ako bidaytan. Ay matay ka na talaga. Ay, di naksangitan bagat. Apay katasanan kat matay kan. Adda agas na bagat. Iso nga saan ka pa yung agsangit. Awan to pa igatang iti maisang abagas. Daytan tokid din agas aribo ti presyo na. Laya. Laya ti agas na bagat. Laya? Di nagasang? Wun, jay mula ni Tata Birting alaya. Iso ti agas na? Iso tinangag ko apagi istoryaan dagiti ka aruba. Manggalip ka kano iti laya, nga iso ti kanom. Ay kat mapan ka nga rod mangalan iti laya Apay nga ibaon nakngay, kat adda COVID ko. Ay sige, siyak nga rodan ti mapan mangala. Alwadam, ta adda makakita kan ka. Ay sige, bantayam dagiti upeng. Ang mga numatindag da ditagdan. Napigsakon. Didak tumot patpat dyan. Wen, rumwar ka kanon kung na doktor mo. Sayang di makalawas sa panagtalinaan ko dito ospital. Na, sayangam kat dito'y kamuta na imbagan. Ay, irwarda kon taado ti aramida kay balay. Ay, apaw, naggasangan deto'y alaya. Ay na, ano samlakay, no dahi tati pa kaimbagam. Mayat matiyit day, tasaan unay na nagatal deto'y karabukob ko. Sige, ibusam dahi tati nakaw ko alaya nila kay Berting. Inadum ko matinangala Makadlawan ado ti alaang. Tapno adda paglaya, no kastang agsigang. Mapanak tumanin agala. Saan mo't may sa tial daw? Una yan na nagmayat dagito inaramid mo ang nagulyan dagiti mulam anatag Mariaw. Angkaul, nakarwar ka gaya man iti ospital. Nakarwara kaon. Kumas dawak, tada mo nagpukanan iti kawayanak. Kat pudnaw ti sospetsak. Sika tinagpukan. Angkaul, Ginundawayan nyo ti kawan kaw. impakadak ka ni Sale, Angkaul. Impakadam. Na. Saan namot ako kwa ti kawayan Siyak ti akin kukwa iti dayjay. Bayada ko na, Angkaul. Ay, rumbang lang. Ay, Angkaul, nay, adda tao iti nagmulam iti laya. Ayan namit. Dayjay agkalkalin samot. Na. Nagpuskol ti rupa day tataaw. Aguray ka man. Hoy! Agtatakaw! Itilaya! Hoy! Ay, di ka tumaray! Ipabarangay ka! Loko ka! Ay na! Uray lang na pisang dayto'y paldak alimbag to ijay alat nga alambray. Ay, Apay ngamin alimmagto ka. kasano, nakita nak ni Tata Berteng. Nakarwaran iti ospital. Katuan, No kasta, naimbaganan ti COVID na. sigurado nga ipabarangay nak dayjay.
Sapay sekretary ti barangay ni Saling anak na. Ay, kat agrason ka mat Anya ngay kumatirason ko. Kat mula na dayjay. Maatake ak sa amutan. Ay, dagita ka arroba timang patay kanyak. Relax, tatang. Ay na, Madamdama sumruman ti ulceryon. ay talaga taktakawan dagita. Isungay pa barangay ko ida. Basit laba nagdagita. Unay matapong tutyo. Anya basit abanag akong kunang mo di tamay. Kakasya ka nagmulmula takawan da. Kuna ti doktor, maipari ti ma-stress kada kayo. Ta sumro ti ulceryo. Mawamot imbagbagan ti Doktor Rakasta. Kasanaw ka di yung madanggan di doktor. Rumbang kanupay amangang kayo iti husto nga oras. Na, pati dagita imbaga na. Kasano amangang kayo iti husto nga oras ngay? Kat di yung mamapanawan na kita mula yung akawayan. Bakit? Saanan ang nagatal ti karabukob ko? Ay katuna, imposible asaan pa'y amaimbagan. Kat manualaya ti inukisak akinan mo. Isungarod amapan kaagyaman kada tata Berteng. Taga po itimulan na alaya, na imbaga na kaon. Kita man day ito ang tao. Tasyak man ang tibaon na. Sika mo na. Ay sikan Sikan. Sikan, tamapanak agtilew iti manok nga itid mo kankwana. Sige man lang. Tagkidawak pa'y iti pamakawan kin ni Tata Berteng. Tata Berteng! Tata! Ay! Nagpuskol mo tiro pa mga umayak parang dito'y balay may. Sika mo tinakita nga kalkali iti mulak alaya. Isungarod nga imayak, Tata. Ta umayak dumawat iti dispensar. Kan agyaman nakmeten kada kayo. Ay, sa anak amaalala iti kakasta. Ay, Tata! Di yu asutan day tapunang yu, Ay, saus! Hindi ka makibiyang dito'y salay. Ay na, umunag kayo siya kung ti makisarita dito eh. Anya! Kaya dito ti ma-hospital man na naya. Tapuso yaw, taulsar yaw. Delikado. Ay, itugot ko tibunang kao. Ala, yun nagyudaytan. Umayak at thank you. Taga po itilaya amulan ni tatang mo. Naimbagan nila kay ko iti COVID na. Ha? Nakubed? Adda siguro tanagatil ka no, mati karabukob na. Aya. Kat itad ko da ito manok. Imbagla si daan nyo. Ay, agyaman nak. Sige laeng. No kasapulan nyo tilaya, ingkailat na mangala. Mabalin? Saan nga agungot ni tatang mo? Syaktun ti makamo makisarita kang kwana. Ibagam ka nila kay mo tagpaimbag. Ayun gayam. Pudno ka di ako with ti sakit ni Tata Berteng, iso na ospital? Ay na, ulcer ti sakit na. Saan ako, babe? Insan, umay kuman itadjay bayad ti kawayan a pinukan ko. Ni, nagkuna bayadam? Ni Uncle, inong tanak pa'y Ay, pasensyaan yun, insan. Adda nga min kabkabaw na no maminsan. Kat bayada ko na, insan. Saan? Bayam ta syaktun ti makisarita ken ni tatang. Apay, medyo tinta di ka aruba tayaw. Manok mo dayjay. Peace offering damot akada kayo. Peace offering. Ibagam tadi dalalaan dagiti mulak. Ay na, tatang. Agbalbaliw kay ka din. Ay, Laklakayan kayon kastapay latugaliyaw. Ay, anak ko. Di yu amo ti makikaruba. Anak ko. Agap gusti tiyang ko. Daytan ti bagbagak. Ungat kay tu mga min nga ungat. Kayat yun sama ng ti ma-hospital. Ay, sana. Ay, saan? Ay, diyak kaya ti mo hospital. Matayak ni Jay. Bayam. Ikatay kung dito yung ugalay. Kanay. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo. Anaadaw, iti pagsasao ako nana. Tinasaya at apan nakikaruba, kapya ti paay na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimot direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.